L'arc-en-ciel Henri Debely. L'arc-en-ciel chez l'auteur 21 bis avenue de la Motte Piquet Paris. Il a été tiré de cet ouvrage 350 exemplaires numérotés et paraphés par l'auteur. No. Parvadomus. Dans le profond décor du jardin centenaire, la tranquille maison pleine de souvenirs prend un aspect frileux, satisfait, sans désir, d'aïeul à l'esprit fin qui sait qu'on la vénère. C'est d'un paisible pas qu'autour d'elle l'on erre, un banc, près de la porte, invite au doux loisir, une viorne lente où se jouent les zéphyrs du seuil hospitalier montent au toit débonnaire. Ceux qui, depuis 100 ans, dans cet abri sont nés ont chéri la douceur des horizons bornés et vu se dérouler honnêtement leur vie. Toi qui passes, tenant dans ta robuste main le bâton qui te sert à frapper ton chemin, entre, la table est prête et la boisson servie. La servante tu m'as dit, puisque lasse à tout jamais des villes il te plaît de quitter ce décevant Paris, emmène-moi, là-bas, quand je t'aurai repris, nous vivrons, mon amour, meilleurs et plus tranquilles. Si tu jugeais mes soins à ton rêve inutile, l'ennui viendrait bientôt te rappeler leur prix. Tu ne m'entendras pas, entre-temps, la souris fait plus de bruit vraiment que mes petons agiles. Te sachant dénué de pratique raison, j'ordonnerai pour toi la cour et la maison, je me constituerai ta première servante, et le merveilleux vin que tu me verseras, m'engourdissant le soir, dès l'aurore suivante doublera pour l'effort la vigueur de mes bras. Canicule toutes les voix se sont tues, et les coups du pic rageur, l'ombre, des cimes touffues, tombe en nappe de fraîcheur. Bourdonnante et jamais lasse, l'abeille au corselet brun rejoint, butine et dépasse les caillosseurs un par un. D'une eau vive, sur la pierre, le filet éblouissant, comme un serpent de lumière, sans tumulte va glissant. Le hamac où se balance mon corps souffrant de l'été trouble à peine le silence de ce bocage enchanté. Invocation te voici, lâcheté, ma douce conseillère, découvre un peu ton sein que j'y pose mon front et, de tes doigts légers, libère le flot blond de cette magnifique et pesante crinière. Tout aujourd'hui, je veux que ta voix singulière exalte la montagne avec le ciel profond, chante à la fois la source, et la neige qui fond, et la branche, et la fleur, et l'ombre, et la lumière. Dis-moi de quel arôme est flatté le palais quand la langue retient un vin que l'on boit frais, parle-moi d'un beau corps tordu de chaude envie. Inspire-moi l'horreur du courage guerrier, l'amour du myrte doux, le mépris du laurier, enfin, rattache-moi fortement à la vie. Rêverie sous la tonnelle vraiment, je hais plutôt ces esprits vagabonds, pour qui les proches biens sont les moins chérissables et qui, donnant le branle à des corps inlassables, du pôle à l'équateur précipitent leurs bonds. Le vain désir de voir, en d'arides gabones, leur fait braver la soif, et la fièvre, et les sables, et, dans l'Hindoustanie, tenir pour méprisable, ange affreux de la mort, ô peste, tes bubons. Moi qui du monde entier ne connais qu'une terre, j'épuiserai mes jours à louer solitaire le généreux destin qui m'y sut oublier. La goyave, là-bas, tente la lèvre ardente, vaudra-t-elle jamais dans sa douceur fondante la pêche qui, chez nous, mûrit sur l'espalier? Soir écoute, un vent léger fait bruire la feuille. Entends-tu notre chien plaintivement gémir? Ayant chanté le soir, l'oiseau va s'endormir, le moindre bruit des champs, l'oreille le recueille. Est-ce ta chevelure, est-ce le chèvrefeuille ou la mourante rose avant de se flétrir qui répand ce parfum lent à s'évanouir? Pour s'y fondre, il suffit que notre amour le veuille. Des lointaines maisons abandonnant les toits, ce qui fut la clarté fuit au sommet des bois. Ferme les yeux, mon ange, oublions, ma colombe. La nuit nous guette, avec le farouche baiser qui, nous ayant rompus, nous fera reposer dans un silence égal à celui de la tombe. La fontaine d'Alni, fraîche fontaine, au creux où l'herbe pousse abandonnée, ainsi qu'un miroir dans la mousse, tu reflétais un front bien pur quand cet enfant chétif et précocement sage interposait l'écran de son jeune visage entre ta surface et l'azur.
Le bouleau, devant lui, le coudre, honneur descente, sur ta rive écartait ses branches fléchissantes, près des roseaux minces, dardés, dont s'épuisait la touffe au lent feu de l'automne, des feuilles dessinaient une rousse couronne autour de ses cheveux ondés. Accoutumé au bond des pâtres noirs et souples, docile à réfléchir le rude aspect des couples qui s'étreignaient en ce beau lieu, tu doutais si, brûlant d'une fureur champêtre, deux mortels amoureux avaient formé cet être ou s'il était le fils d'un dieu. Jadis ma mère, dans mes yeux, chérissait la langueur dont le rêve et la vie avaient noyé son cœur et gravement, c'était, de ses lèvres altières, son mal qu'elle baisait sur mes larges paupières. Dans un âge où l'espoir sans cesse refleurit, pleine du lent regret de son jeune mari et toujours tout son corps vêtu de sombres voiles, elle menait sa peine aux rayons des étoiles, heureuse qu'un soupir de la brise d'été rythma, de ses sanglots, la sourde volupté et que le noir feuillage épandit sur sa tempe le froid des lieux où l'ombre éternellement rampe. Portrait d'ancêtre non sans fierté, dans l'Indoubou un air torride, puis sous ton ciel foncé, paresseuse Bourbon, je l'évoque, ce rude aïeul qui, du bâton, régnait injustement sur un troupeau stupide. Un portrait me le montre, adulte, entre ses chiens, le front large et brûlé sous une immense paille, sa stature devait correspondre à ma taille et j'ai, dans mes clairs yeux, tout le regard des siens. Lors qu'aux plantations de maïs ou de canne, parmi les travailleurs, il menait son palan, j'imagine ceci, sous le poing lourd du blanc, courbant avec terreur un front chargé d'arcanes. Autour de lui montaient les plaintes et les vues sans qu'un muscle bronchât de son orgueilleux masque, créole languissante, adorable et fantasque, éclatante de teint et sombre de cheveux, son épouse, vêtue uniquement de ruche, au col un noir velours soulignant sa pâleur, flagellait de ses mains des filles de couleur pourpre, de leurs cris affreux, étourdirent ses perruches. Autre portrait, plus brillant que Bengali en ce cadre d'or joli et de forme surannée, celui-ci connut la cour et 7 ans vécut autour de la reine infortunée. Son front poli, bénin, l'éclat d'un front féminin et sa neigeuse perruque, à chaque tempe ondoyant, par un grand nœud chatoyant se termine sur la nuque. Inintelligent et doux, son œil, entre des cils roux, tout chargé d'azur, vous touche, son sourire est indiscret, son teint rose, l'on voudrait près de sa lèvre une mouche. Un bel habit de drap blanc moule son buste troublant tel celui d'un androgyne, sous le plastron bleu de roi, fier espie, tendre bellois, quelle était donc sa poitrine. La taille est ronde, le gant soutient d'un geste élégant la coquille de l'épée, riche d'ornements divers, l'étroite botte à revers d'un pied mince est occupée. Au bord du cadre, un blason vient rappeler la maison de cette ombre occidentale, une merlette s'enfuit, un massacre de cerfs luit sous la couronne comtale. Très menu, prunelle en fleurs, bouche à la fraîche couleur, menton troué de fossettes, dans les brocards, les Seatons, visage aimé des catins et chéri des marquisettes, de ces fabuleux excès où le plus beau sang français honore la guillotine, le souvenir n'a-t-il pas altéré jusqu'au trépas votre expression mutine? Avez-vous pu sans pâlir voir une hache abolir les jours dorés de l'emballe et la vive du Barry tendre au bourreau, sans un cri, sa tête presque royale, 1000 galants freluquets, à pas pressés et coquets, gravir l'échafaud sinistre, sans abbé, se relayant, chanter l'office effrayant dont Samson fut le ministre. Puis elle ouïr un autre bruit, cette oreille au ton de fruit où vibra la sourde antienne. Et n'est-ce pas, beaux yeux sots, devant les affreux sursauts qu'eut en mourant l'Autrichienne que, pour la première fois, discernant au front des rois l'astre glacé des misères, vous avez, dans le linon brodé d'un mouchoir mignon, versé des larmes sincères. Sur une image si la mort au berceau n'avait tranché tes jours, tu serais, à ma sûre, de 2 ans mon aîné, déjà, sous le soleil des chrétiennes amours, évoluerait, ma sûre, ta simple destinée. Je t'imagine avec une robe bleue pan qu'un piquet d'illettes souffre à la ceinture éclair, ton chignon, relevé de quelques blancs rubans, sombres, rappellerait celui de notre mère. Hélas!
je n'ai de toi qu'un portrait si flétri qu'à peine y peut-on voir un semblant de figure, c'est celui d'une enfant qui légèrement rit en tenant son pied nu dans sa menotte obscure. Le bonheur prudent, l'eau dormante en filigrane porte l'ombre d'un roseau, notre vie est aussi plane, aussi calme que cette eau. Rien de gai ne nous arrive et rien de triste non plus, aucun désir ne ravive en nous des maux superflus. Nous errons dans les soirs roses, nous goûtons l'odeur du vent, ou bien tu cueilles des roses et moi je fume en rêvant. Va, le destin nous oublie, tenons-nous muets et quoi, ce serait grande folie que de tenter son carquois. Du rivage vaisseau chargé de fer, tu t'en vas vers cette Inde sous la ligne assoupie en son superbe éclat, pays prestigieux des damis au nez plaqué et vante avec respect quelques jaunes chlorinde. Déjà, dans ta mâture où le mousse se guinde, siffle le vu d'un ciel et l'adieu d'un climat, tu gémis, le phoque s'enfle, et la mer qui te bat à proue au chef orné comme un glaive la scinde. Des jours s'écouleront, navire, et bien des jours devant que sur ton ancre, en de tièdes séjours, tu contemples l'orgueil des ports chargés de joncs. Et qui sait si bientôt, levé sur ton chemin, quelque ouragan stupide, en soufflant dans ses conques, ne mettra, par caprice, un terme à ton destin. La digne attente quand 12 fois l'avril aura garni les branches, tu prendras seulement l'âge qu'aujourd'hui j'ai, mais alors mon visage aura beaucoup changé, déjà, sous le chapeau, mes tempes seront blanches. Il ne sera plus temps de cueillir des pervenches. Ce front, d'enthousiasme et de rêve chargé, ou bien tu le verras de lauriers ombragés, ou bien, lassé de vivre, enfin mûr pour les planches. Après 20 ans d'efforts, l'homme au repos adroit, si la gloire s'obstine à refuser mon toit, j'aurai du moins l'honneur de l'avoir attendu, et non pas à genoux, l'œil noyé, comme tant de pieux faquins chez qui je la vois descendue, mais droit, la lèvre altière et le regard distant. Conseil à l'amour, lorsque ma lèvre en ta jeune toison cherchait à prolonger des instants misérables, mon cœur, troublé par toi, ne jugeait désirable ni le repos des champs, ni la sage raison. L'hymne que tu fais naître était son oraison, à tous et moi, les tiens lui semblaient préférables et ses entertainments étaient si peu durables qu'il en fallait plus d'un pour combler sa saison. Or, vois comme il se rit aujourd'hui de tes charmes. Laisse, méchant enfant, laisse tomber tes armes, ta flèche où seront prêts, où manquerait son but. Ici, l'œil apaisé peut flâner sans surprise, l'ordre règne, et la coupe où gravement l'on but la main ne la rejette et la dent ne la brise. Épigramme Brunel Titia, qui charmait le poète quand la Corse odorante était son doux séjour, qui, de tes belles mains lui caressant la tête, l'appelait ton moineau, ton merle ou ton vautour, qui, sur son front, mêlait en couronne légère le myrte et le jasmin, le feuillage éternel et la fleur passagère, lui disant, le laurier, tu le ceindras demain. Par-dessus la campagne où le rustique sème et la mer où l'on voit le matelot ramer, reçois pour tes enfants, ton épouse et toi-même le salut de celui qui crut un jour t'aimer. La belle espiègle au matin de Paris, que je me remémore votre ardente et saine gaieté. Voici la rue animée et sonore sous un ciel vibrant de clarté. Gestes, parfums légers, regards dont j'étais dupe, beau rire doux, enchantement. Je te suivais, modiste, et sous ta simple jupe je devinais ton corps charmant. L'avril, ainsi qu'un flot, nous roula dans sa gloire, lassé, mais jamais apaisé, l'argent n'était pour nous qu'un très mince accessoire, nous vivions surtout de baisers. Ah! Ces chambres, modistes. Au fond d'une cour triste, dans un vilain quartier du Nord, ces chambres sans lumière, ah! Ces chambres, modistes, où notre bel amour est mort. Tu dois vivre aujourd'hui, maîtresse ou mercenaire, chez quelque barbon chauve et gras, si je te rencontrais, pauvre quadragénaire, je ne te reconnaîtrais pas. Les matins de Paris où le bonheur circule nous avaient unis et liés, mais tu riais vraiment trop fort au crépuscule, les soirs nous ont dissociés.
souvenir de Lia, tu dansais sur la scène, en quelque Olympia, lorsque je t'ai chéri au temps de ma jeunesse, un pampre enguirlandait ce masque de faunesse où luisaient tes grands yeux noircis de sépia. Ton sein passait la neige et ta lèvre, Lia, le fruit le plus brillant qui du cerisier naisse, ta joue, il sied ce soir que je la reconnaisse dans le pétale épais du pur camélia. Soupirer sur ton cœur et te vouer ma vie, je ne concevais pas de plus superbe envie, mais alors j'étais pauvre, un turc eut tes faveurs, puisse l'odeur de bouc que répandait sa barbe, ses répugnants baisers et ses lourdes ferveurs avoir produit sur toi l'effet de la rhubarbe. Méditation égoïste dans ma mémoire, hélas. Quel visage vous faites, vous dont mes jeunes pas suivaient les pas lassés. Vos yeux se sont éteints, vos corps se sont tassés, je vous ai trop connu, compagnon de mes fêtes. Errant, doux ignoré, toi qui chantas les bêtes, tu noyais dans le vin tes grands chagrins passés, et toi, pauvre crayon, toi que j'aimais assez, ne méprisais-tu pas l'amour et les poètes? Ô fantôme sans voix que cherche à retenir l'esprit qui vous a dû ses premières alarmes, votre amitié déjà n'est plus que souvenir. Artisan d'un bonheur qui peut ne point finir, je vous évoque, avec vos travers et vos charmes, et ne sais si vraiment vous méritez des larmes. L'immortel ô sérénité, tout n'est que décombres, ruines sans beauté, dans ce cœur plein d'ombre. Pour ne point mourir, de quelle substance Y peux-tu nourrir ta frêle existence? La fleur qui du roc jaillit sans prestige, il suffit d'un choc pour briser sa tige. Bientôt, décrivant maintes paraboles, elle suit le vent dans sa course folle. Toi, lorsque ton front subit une injure, tu luises sous l'affront plus droite et plus pure. En mars chant qu'un rustre en sabot chaque année ensemence, tantôt jetant le seigle, et tantôt le froment, et tantôt le sainfoin que tondra la jument, mars arrive et ta vie inquiète commence. L'eau fera de la plaine un marécage immense, la neige aggravera ton sublime tourment, des rafales déjà hurlent sinistrement et l'herbe croit mourir sous le ciel en démence. Mais lorsqu'enfin nos yeux te croiront dévastés, soudain tu reprendras, par un miracle étrange, le cours interrompu de ta prospérité, et juillet bercera dans sa maturité, prête à subir la faulque, prête à combler la grange, la moisson saine et lourde aux couleurs de l'été. L'éternel enfant en vérité, stupide et divin tout ensemble, le poète qui vibre ainsi qu'une fleur tremble. Un plaisir escompté rend son esprit joyeux, le chagrin fait jaillir les larmes de ses yeux. Pour un baiser reçu, le voilà qui s'enfièvre, pour un baiser donné, qui maudit une lèvre. De la neige au printemps lui gâte la saison, la fleur qui la reçoit l'exalte sans raison. Voit-il un bel enfant, tout son cœur le réclame, voit-il un être infirme, il déteste la femme. Sa voix murmure, hélas. La fortune me fuit. Mais jusqu'à 60 ans sa jeunesse le suit. Il meurt en bénissant la mort qui le délivre, sans même avoir connu la tristesse de vivre. Le rosier, ce rosier qui déjà cache à demi la pierre n'était, voici 2 ans, qu'un arbrisseau menu, longtemps je l'ai cru mort, puis, le printemps venu, nous le vîmes, frileux, s'étendre à la lumière. Il nous semblait alors plus vivace qu'un lierre. Cette saison, pourtant, le laissa presque nu, mais la suivante année, au long du mur grenu, fit de chaque rameau jaillir la rose altière. Aujourd'hui, tant de fleurs couvrent ces verseurs jeunes que l'œil s'arrête à peine à l'espoir des bourgeons, l'épanouissement l'éblouit et l'enivre. Ainsi de notre amour, à sa superbe loi, nous nous abandonnons, grisés du même émoi, sans chercher à savoir ce qu'il lui reste à vivre. Encouragement classique ou non, symbolistes ou parnassiens, sages et fous, ô mes pères, nous finirons tous dans les casiers des bouquinistes. Nous rimons pour les archivistes, pour les érudits, vieillards doux, pour que sous leurs plumes, après nous, de nos noms s'allonge leur liste.
il faut le savoir et chanter, il faut s'en convaincre et prêter plus d'accent encore à nos lyres, afin que l'oubli juste et sot puisse ensevelir sous son flot de plus magnifiques délires. L'homme isolé, un martien tombé de sa rouge planète sur l'astre où sans espoir nous usons nos genoux, ne s'y sentirait pas plus différent de tout ce que le cœur magnanime et que l'esprit honnête. Si ta roue, ô fortune, écrase le poète, nul parent n'en gémit, la foule au geste fou couvre, en le piétinant, de ses rires jaloux les plus sublimes cris que la douleur lui prête. Ainsi se perpétue, en ses hontes égales, un monde où le plus vil règne en Dieu sur le mal, que naisse la beauté, l'homme lui doit l'injure. Penché sur son miroir, hâve, le poil déteint, il exècre du fond de sa lâche nature tout honneur et tout lustre où son effort n'atteint. La colombe, la jeunesse française est morte et sur sa tombe un timide arbrisseau refuse de verdir, une feuille, au laurier, qu'on verrait resplendir justifierait, dit-on, l'effroyable hécatombe. Pour moi qui sous la haine et le chagrin succombe, tu peux tout aussi bien prospérer et grandir, devenir un bois mort, te rompre ou te raidir, seul ce tombeau m'occupe où gémit la colombe. Dans la plainte qu'exhale en expirant l'oiseau, j'entends, mêlée au vent, au murmure de l'eau, l'innocence de l'homme injustement frappé. Que m'importe dès lors, arbre, et ton lendemain, et le mauvais honneur que peut valoir l'épée. Le malheur qui vient d'elle a seul un sens humain. Le bel exemple en ce frais paysage où chante au loin la vigne, parmi nos cerisiers, nos fraisiers, nos cassis, serait-il point charmant et d'un autre âge digne que nous renouvelions Philémon et Baucis. Plus se tassait en eux la vieillesse inféconde, plus le désir de vivre emplissait leurs regards, et près d'un siècle entier s'écoula pour le monde sans désunir les mains de ces heureux vieillards. Le secret des sages poètes japonais qui viviez autrefois, plein de calme raison, dans vos maisons légères, frêles magots bouffis, bibelots d'étagères, vous qui chantiez la mort en vous tournant les doigts, qui, le soir, descendiez dans vos jonques de bois quelques fleuves paisibles aux rives mensongères et, le matin, goûtiez les douceurs bocagères dans un jardin menu coupé de ponts étroits, voluptueux vêtus de superbes étoffes, j'ai lu dans le fracas des cités d'Occident vos poèmes plus courts. Que nos plus courtes strophes, je vous dois le bonheur de savourer l'instant et j'ai reçu de vous le secret, philosophe, de conformer ma lèvre au bruit du cœur battant. La meilleure part quand je vois la ville au loin s'éclairer, je goûte bien mieux la saveur profonde des jours que je coule isolé du monde, sans regretter rien, ni rien espérer. Vous qui, chaque nuit, debout sur les tables, ivres de champagne et lourds de chansons, servez de guignol à vos échansons, cessez de me plaindre, amis charitables. J'ai tari la coupe et n'ai rejeté ce cristal maudit que lorsque la fièvre, altérant mon corps et brûlant ma lèvre, m'a fait désirer la pleine santé. Voici que mes pas foulent des prairies, mes yeux reposés regardent des buffles, j'ai pris en dégoût les palais pompeux, ces humbles jardins sont mes tuileries. Je mourrai, crions, loin des cœurs jaloux, sans avoir revu ton charmant visage, car la solitude est le lot du sage et convient, mon cher, au trépas des loups. Novembre mollement, tristement, l'averse bat la plaine, son fluide réseau tient l'horizon captif, la feuille morte abonde dans la morte fontaine, le tourtereau mouillé roucoule un chant plaintif. Novembre, noir fourrier de l'hiver, quand la face de chacun de tes jours se montre à mes carreaux, je sens mon cœur se fondre, et méprise l'audace, et vais goûter l'espoir aux portes des tombeaux. Après moi lorsque je descendrai dans le sein de la terre, quelques rares amis, joignant leurs tristes mains, déploreront ma perte avec des mots humains, puis l'on dira de moi, c'était un solitaire. Toi seul auras des pleurs. Au bois plein de mystères, à ces coteaux légers où mûrissent nos vins, tu confieras, pour eux levant ton voile austère, ta souffrance, sans cri désordonné et vain. Je t'accompagnerai dans ces lentes sorties, je serai dans le vent qui couche les orties, dans l'air froid de janvier, dans la douceur d'avril. Seul, occupé à coudre en la maison déserte,
tu frémiras, mon ange, et briseras ton fil quand je m'engouffrerai par la porte entr'ouverte. Comme la rose, hélas. Que déjà l'on voit pendre, et le brillant insecte, et le merle enjouer, la mort emportera cet amour grave et tendre dont je n'étais pas digne et que tu m'avouais. Certains soirs où l'automne engourdira ta peine, tu la croiras bien loin de ton corps sans vigueur, et tout à coup son souffle emplira ton haleine, sa main, brutalement, s'appuiera sur ton cœur. Alors, le front fidèle où vivait ma mémoire prendra du marbre dur la froideur et l'éclat, et nous aurons vécu, nous serons de l'histoire, moi pour quelques grimauds, toi pour ton dernier chat. Table par Vadomus 7 La Servante 8 Canicule 9 Invocation 10 Rêverie sous la tonnelle 11 Soir 12 La Fontaine d'Alny 13 Jadis 14 Portrait d'ancêtre 15 Autres portraits 17 Sur une image 21 Le bonheur prudent 22 Du rivage 23 La digne attente 24 Conseil à l'amour 25 Épigramme 26 La belle espiègle 27 Souvenir de Lia 29 Méditation égoïste 30 L'immortel 31 En mars 2033 L'Éternel enfant 34 Le rosier 35 Encouragement 36 L'homme isolé 37 La colombe 38 Le bel exemple 39 Le secret des sages 40 La meilleure part 41 novembre 43 Après moi 44 Comme la rose 45 Max Kranmitz, IMP Paris. Astérisque End of the Project Gutenberg ebook L'Arc-en-Ciel Updated editions will replace the previous one The all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns the United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an ebook, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale. Mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol marque commerciale licence available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works 1.a By reading or using any part of this Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works in your possession.
If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a project Gutenberg symbol marque commercial electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works. See paragraph 1.e below. 1.c The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg symbol marque commercial mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg symbol marque commercial works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg symbol marque commercial name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg symbol marque commercial license when you share it without charge with others. 1.d The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg symbol marque commercial work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1 The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg symbol marque commercial license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg symbol marque commercial work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2
If an individual project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark asset force in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3. If an individual project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg symbol marque commercial license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg symbol marque commercial license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg symbol marque commercial. 1.e.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg symbol marque commercial license. 1.e.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a Project Gutenberg symbol marque commercial work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg symbol marque commercial website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg symbol marque commercial license as specified in paragraph 1.e.1. 1.e.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg symbol marque commercial works unless you comply with paragraph 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8. You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of Project Gutenberg symbol marque commercial works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns.
Royalty payment should be clearly marked as and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S// does not agree to the terms of the full Project Gutenberg symbol mark commercial license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of Project Gutenberg symbol mark commercial works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg symbol mark commercial works. 1.e.9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg symbol mark commercial trademark. Contact the Foundation as set forth in section 3 below. 1.f.1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg symbol mark commercial collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg symbol mark commercial trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund.
If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to UAIs, with no other warranties of any kind, express or imply, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain type of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commercial work. And C. Any defective cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computers including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commercial's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commercial collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commercial and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501, c3, educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84 116, 801, 596 à 1887.
Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commerciale depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contribution from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donation from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général information about Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works. Professor Michael S. R. was the originator of the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg symbol marque commerciale e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commerciale e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg symbol marque commerciale, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to read about new ebooks. L'arc-en-ciel par Vadomus la servante canicule invocation rêverie sous la tonnelle soir la fontaine d'Alny jadis portrait d'ancêtre autre portrait, sur une image le bonheur prudent du rivage la digne attente conseil à l'amour épigramme la belle espiègle souvenir de l'IA méditation égoïste l'immortel en mars l'éternel enfant le rosier encouragement l'homme isolé la colombe le bel exemple le secret des sages la meilleure part novembre après moi comme la rose table The Full Project Gutenberg. Licence